Riap maita jongjong. Martongko mahita mangondoskon galanganta hubani naibata. Ham Tuhan naibata, Bapa nami pardear layak janana unjah huban nami. Terima kasih maton nami hubamu, halani tongtong do ipasu pasu ham goluh nami. Doma iha somani ham hanami, jana ipasu pasu ham horja nami das subani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, rodo hanai mangondoskon buani horja nadopi nasu pasumuin. Gabe galangan hatarima kasihon, pakon puji-pujian nami hubamu. On pesa jalo ham magalangan nami on, bahen hasangapon ni goranmu, jana mambayan lambil marhatari dahan harajanmu i dunia on. Ibagas goran anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami, jalo hamma tonggo nami on. Amin. Bamu o Tuhan. Ham Jehovah Tuhan janah naibata napasing anjaha namar mulia duham. Aise pelang humben nami naung gamangi daham. Anakmu nasa sadain Tuhan Yesus Kristus do nadop pabotokon ham bani dunia on ban nami haganup jolma. Hinorhon in gabetalar haganup idup niuhur pakon holong niate apa horjamu bani goluh nami. Sunai homahata pakon harosu niurmu rosi padanmu huban nami. Maidop maurmu ban nami. Pargogoy hammah nami. Marhite kuasa pakon hagogoh ni tondui na pasing. Hasil lambin marbagal panan dayon nami hubamu. Ibagas goran anakmu Yesus Kristus. Jalo hamma tonggo nami on. Amen. Hamba pa namin na inagori atas. Say napapasing magoranmu. Say roh maharajaonmu. Say saut maharosunirmu inagori tungaon songon na inagori atas. Beri hambawan nami selarion haguluhan ari-ari. Sasap hamma dosa nami songon panasap nami. Bani dosa ni hasoman namar dosa dopak hanami. Ulang hanami bobay hamu parlajoan. Palua hamma hanami humbani pangago. Misir maham, ay domay patugak kubamu, aha namadir na hinarusuh ko ni Tuhan, ay makorjahon hasitongan apa hapitoran, jolom bani hata ni Tuhan, sonay age martoru ni uhur. Si usahanon muma, makorjahon pandilon nadop ondos bamu. Tenger maurmu, ay iha somani, anjaha ipar gogohin ay batadoham, makorjahon horja na madear in. Jalo hamma pasu-pasu humbani Tuhan nai batata. Ipasu-pasu anjaha iparo Tuhan nai batama ham. Isondangkon Tuhan nai batama bohini hubamu. Janah medop mauhurni mangidaham. Idopakon Tuhan nai batama bohini hubamu. Janah ipasorap madameni bani tonduimu. Amen. Amen.
Jadi tugas-tugas kinai sinode Zimatai buka kita tepat pukul 12 kurang seperempat. 12 kurang seperempat ini. Jadi riak mahita langsung di lantai 2.